Аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Холодная речка аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәшеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Ацентреиԥштәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥи русзуҩцәа Гагра араион аҿы азин леишәа ашьақәыргылара иазырханы еицымҩаԥыргоз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан иаарԥшын закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рымазаара, рлагаҩагара афактқәа. Зыкапан рацәаз, даара иџьбароу арҩашьыга мефедрон имхын Аҟәа инхо, 2003 шықәса рзы ииз Ԥшкач Абдаллаҳ Аичам-иԥа. Закәаншьаҭада зымазаара азины иҟам амаҭәашьар иаанкылаз аҭира хықәкыс имаӡамызт. Атәылауаҩ Ԥшкач иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Гагра араионтә ӡбарҭа аусҭҵаараҩ иаанкылараз ирбаандаҩразы иҟаиҵаз азыҳәа мап ацәнакит аҟынтәи иара хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Иара убасгьы ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан Гагра ақалақь аҟны инхо 1981 шықәса рзы ииз Кантариа Георги Александр-иԥа. Уи хаҭала аиеимдараан идырбалеит амедицинатә гәыр аӡшьар зҭаз. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит амедицинатә гәыр иҭаз аӡшьар арҩашьыга метадон шакәыз. Атәылауаҩ Кантариа иаанкылаз аамҭазы ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыга идкыланы дыҟан. Георги Кантариа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иара ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.